মায়াবিনী ৰাতিৰ বুকুত দেখা পালো তোমাৰ ছবি ধৰা দিলা। Zubeen aphan aning kedok nai abangphu lo, dak la Diphu angkang Karbi Anglong along kedo Lumbajong arlo si dolo, 7 mile Teron arong pusi alangli pen nangchethan ponlo. Rajiv Gowala abangphu Zubeen Garg aphan aning kangsam-o ajok alangli sitame lunsepo kacheman pon kangtung. Pini Diphu Lumding Road 7 Mile Teron arong amekar along kedo Rajiv Gowala abangphu Zubeen Garg aphan aning kehang aning kangsam-o ajok alangli alun sitame charlilo lapen Gowala sitame Zubeen Garg asonsi chepamanji pusi pini pherangke pen chihut chiput ajai mek along than pon. Laso along alangli kaningje neliphan un-an pen rat atum pen ahirjume sitame nangpidun iktha pusi ningje pon. Tangte non alangli kaningje alamthe angton pen arjupon ik sinang. News Desk Report, Birta Live. Non neli kedo lake Lumbajong angkang Lumding Road 7 Miles Teron arong alongsi do lapen neli dak pi apotsi neli laso arong vang nangkok ma lake inut abangphu Zubeen Garg aphan aning kehangpik mate alun tame alang aning hangpik. Halaso pensi karjulong pen neli pini Birta Live a news pen neli nanghumrilo. Laso nangkahumri along neli non chingki chethan ponji lapen alangli amen tame neli arju ponpo. আপোনাৰ নামটো কওকচোন। ৰাজীৱ গোৱালা। ৰাজীৱ গোৱালা। হয়। আপোনাৰ গাঁৱৰ নামটো কি আছিলে? তেৰণ গাঁও। তেৰণ গাঁও। হয়। আপোনাৰ মা দেউতা কেইজন আছে ইয়াতে, মানে পৰিয়াল হয়? মা দেউতা আছে, মোৰ ছোৱালী এজনী আছে, আৰু মোৰ ভণ্টি আছিলে, বিয়া দিলোঁ। আৰু ফেমিলিটো বেংগলোৰত থাকে। সি আহিব আৰু এমাহ পিছত আহি পাব। আচ্ছা, আপুনি জুবিন দাৰ কাৰণে আপুনি বহুত ভাল পায়। হয়। আৰু তাৰ গান বি আপুনি বহুত ভাল পায়। হয়। এইটো ক্ষেত্ৰত আপুনি এক দুই লাইনমান গাই যাবচোন। জুবিনৰ গান, মই জুবিন দাৰ গান ভাল পাওঁ সৰুৰে পৰা। আৰু এতিয়া স্কুল লাইফৰ পৰা মই গান গাই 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 এতিয়া মোৰ 35 হৈ গ'ল। আৰু এতিয়ালৈকে গাই আছোঁ, আগবাঢ়ি যাম বুলি কয়। আৰু গাই আছোঁ এতিয়া, এক দুশাৰী মই গাই দিম বাৰু। মায়াবিনী ৰাতিৰ বুকুত দেখা পালো তোমাৰ ছবি, ধৰা দিলা গোপনে আহি হিয়াৰ কোণত। তুমি যে মোৰ শুকান বনত নিয়ৰৰে চেঁচা টোপাল, নামি অহা ৰ'দৰে নৈ মোৰ দেহত প্ৰতিপুৱা। ধুমুহাৰ সতে মোৰ বহু যুগৰে নাচোন, এন্ধাৰো সঁচা মোৰ বহু দিনৰে আপোন। নিজানত গান মোৰ শেষ হ'ব ভাবো তোমাৰ বুকুত। Lahenlo, alangli Zubeen Garg aphan aning kehangpik lapen alangli tame aning hangpik ajoine si non alangli alun tame alangli abang charlidetlo. Lasi an kejume alangli lun kelun. Si nanglitum tame alangliphan ke-support-ji aphan le rat atum tame bor-i ponnon. Lapen ako neli non arju thuji. আপোনাৰ কেতিয়াৰ পৰা এইটো গানটো গাই আছে, কিবা শিকি আছে? মই সৰুৰে পৰা শিকিছোঁ, স্কুলৰ ক্লাছ 5ৰ পৰা, 2005। তেতিয়াৰ পৰা মই গাই আছোঁ, গাই আছোঁ, এতিয়ালৈ গাই আছোঁ। মাজত প্ৰগ্ৰাম পাইছিলোঁ, পিছত কি হ'ল, মোৰ লগৰবিলাক বেলেগত ডাঙৰত মানে ছিংগাৰ ভাল ভাল পালে গুচি গ'ল। ভাবিছে মই আগবাঢ়ি নাযাম বুলি কয়। নাজানো, এতিয়ালৈকে আগটো বঢ়া নাই এতিয়ালৈকে। যদি ৰাইজে যদি মোক আৱৰি লয়, তেতিয়াহ'লে আগবাঢ়ি যাম। আপোনালোকৰ আশীৰ্বাদত যদি আপোনালোকে আগবাঢ়ি দিয়ে, হেৰি কৰি দিয়ে, তেতিয়াহ'লে আগবাঢ়ি যাম। সেইটো আপোনালোকৰ কথা। আৰু আপুনি অহা দিনত আপুনি আকৌ আগবাঢ়িবৰ কাৰণে কিবা মন আছে নেকি আপুনি? মোৰ আগবাঢ়িবলৈ মন আছে, কিন্তু মোক বেক কোনো নাই। মই অকলে আছোঁ। অকল কি কৰিম, সেইপিনে কৰিম নে এইপিনে মা দেউতাক চাব লাগে, ভণ্টিক চাব লাগে। ভণ্টিটো বিয়া দিলোঁ আৰু গ'ল। ছোৱালীক চাব লাগে, স্কুল অনা নিয়া। মই হাজিৰা কৰোঁ। আৰু ৰাতিপুৱা গ'লে 4টা 5টাত আহোঁ, এই পানী বুকিব লাগিব, ঘৰৰ সেইখিনি কাম কৰিব লাগে। যি সময়খিনি পাওঁ, সেইখিনি মই অলপ গান গাওঁ। আৰু কিবা আপুনি কাৰ্বি গান কিবা জানে নেকি আপুনি? গান কিবা একটামানটো? এটামান কাৰ্বি গান এটা জানো, কাৰ্ডম কিশোৰ জুবিনৰ। এক দুই শাৰী জানো। ভাল লাগে মোক সেইটো গান। মানে আপুনি এক লাইন দুই লাইনমান গাই যাব নেকি? এক দুই লাইন মই গাই দিম। Vangnon kedo-an ning isi pen le, Rolang oso aphan lun pen kanglonang, David arongsopi hache Jisu pini, alang long petheleng ladak pirthe, alang long petheleng ladak pirthe. মই স্পষ্ট ভালকে নহয়, তথাপিও গাইছোঁ, বেয়া নাপাব। ঠিক আছে। Lahenlo, alangli henlo Zubeen aphan aning kedok nai abangphu lo, dak la Diphu angkang Karbi Anglong along kedo Lumbajong arlo si dolo, 7 mile Teron arong pusi alangli pen nangchethan ponlo. Lasi alangliphan ave non neli kachingki long ke lapen kachethan long ke lake ining arong ame alam lo. Athe dak ilitum Karbi Anglong angkang along mas non abangke ako Zubeen aphan aning kedok abangphu nangklang thulilo. Lapen alangli tame ase abang ta jumesen. Alangli Zubeen aphan aning kedok ong, alangli alun anta thek-et an do. Lasi non alangliphan আপোনাৰ কাৰণে মই আজি কথা পতা আৰু কিবা লগ পোৱাটো আপোনাৰ কাৰণে ধন্যবাদ দিছোঁ। হয়। Tangte non neli lapu-ansi kangton pelo si nangtum tame birta aphan lang-ik bom tha.